Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga irikufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichu baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassamiha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Mootichu fajjoyi techo tonaa layinki roso haa'ne shinqoommo. Fooliishsho Yesuusinni yaanno sasu agani birxichi giddo yaate. Maganu fajjo ikkiro daggawo lamalara tonaa sayikki roso xiinxalline tenne gumulle haaro sasu diri sasu agani roso hananfeemmoha ikkawo yaate. Techo tonaa layinki rosinke birxichi yaannohu fooliishshiweelu himanaanchi yaa. Konni daafira hedo'nera edaannore diafoommo, Maganu himanaano giddo fooliishsho hoongohu raataambu himanaanchi ayetiro ledo la'neemmoha ikkawo yaate. Maganu addi asse rosiisaanke gede baalunku huuccatto assi'no. Mootichankenna Annanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki daafira maassami. Techo kaayyora, techo xiinxallorano su'mikki ayirro. Annankenna Mootichanke xiinxallonke maassi'rattora, macciishshaanonkenna daa''ataanonke noowa baala ati towaatattonsara, maassi'rattonsara huucci'neemmohe. Daganke, gobbanke ati towaati. Ayyaanu qullaawinni halaalu baalu widira qolte eoottonke qaali garinni massagattonkera huucci'neemmohe. Ate fooliishshi'nammora, fooliishshidhinoriwiino ikko fooliishsho hoogginoriwii roso afi'ne ninke kayi ate fooliishshi'nammora kaa'linke. Maassami, banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa, ayeti wodani'nera dayinohu fooliishshiweelu himanaanchi yinanni woyite yowolote fushshine wayi widira qolle tungihu yaate. Yoonaasi daafiraati tini xiinxallonke kayissahuna. Wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaarunna Sidaamu afiinni techo qummeessa la'ne xiinxallonke widira sunfeemmo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. By God's grace, we are going to do lesson 12 today in the quarterly theme of rest in Christ. Our memory text today is taken from Jonah 4:11, and it reads like this: And should I not pity Nineveh, that great city in which are more than 120,000 persons who cannot discern between their right hand and their left, and much livestock? Brothers and sisters, this is a really blessed study. The study from Ethio Agape continues in Sidama language, one of the languages of Ethiopia. But if you don't speak that language, find studies in Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya among Ethiopian language, English, and many other languages of the world as well, on the social media, on television, and in various media outlets, some of which we recommended at the beginning and end of this lesson. God bless you. Have a wonderful day. የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን ቆያችሁ? ከኢትዮ አጋፔ ታቨርቶን 12ኛ ጥናታችንን በክርስቶስ ማረፍ በሚል መሪ ርዕስ ስር እያደረግን ያለነውን ይዘን ቀርበናል። የዚህ 12ኛ ጥናታችን ርዕስ የሚለው እረፍት አልባው ነብይ ነው። በእንግሊዝኛ the restless prophet ይላልና የዚህ መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከዮናስ 4:11 ሲሆን እንደዚህ አነበዋለሁ። እኔስ ቀኛቸውንና ግራቸውን የማይለዩ ከ120,000 የሚበልጡ ሰዎችና ብዙ እንስሶች ላሉባት ለታላቂቱ ከተማ ለነነዌ አላዝንምን አለው ይላል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ በጣም አስገራሚ የእግዚአብሔር ቃል ክፍል ነው። እኛ ነብይ ሲባል በጣም መልካም ሰው፣ በጣም እግዚአብሔርን የሚወድ፣ እግዚአብሔርን የሚስማማ አድርገን እንገምት ይሆናል። ዛሬ ግን የምናጠናው ስለ እረፍት አልባው፣ ከእግዚአብሔር ብዙ ስለራቀው ነቢዩ ዮናስ ነው። ይህ ጥናት የሚካሄደው የሚቀጥለው በሲዳምኛ ቋንቋ ሲሆን፣ ሲዳምኛ ማትሰሙ ከሆነ ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ አለ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች፣ እንደዚሁም ደግሞ በእንግሊዝኛ እና በሌሎች በርካታ ቋንቋዎች ስላለ፣ ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ጥናቱን አግኝታችሁ በምትችሉት ቋንቋ አብረን የእግዚአብሔርን ቃል እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, techo xiinxallonkera qummeessu afaminohu Yoonaasi 4:15 aaninniiti. Maganu qaali togo yawo. Guranna qiniite badde affinoikki 140 roorawo manninna duucha saada noo katama Nennewera anino dimarareemmo yii. Tenne yiinohu ayeti? Maganoho. Guranna qiniite bade afinoikki 140 saeo woyim rooreo manninna duucha saada noo katama Nennewera anino dimarareemmo yaa yiinota la'neemmona, hanni sunfe xiinxallote widira e'no. Techo la'neemmohu Yesuusi fajjowiinni, Maganu hedowiinni gobbaa ikkinore assinanni isinni wo'ma fooliishsho afi'ra didandiinanni. Himanaanchu Yoonaasi fooliishshonna yaaddo farqote rosiisi'rinoho. Diinnasira farci'rara woshshama geeshsha Maganunni fooliishshi'ra hagiidhayi keeshshino. Yoonaasi togo yee yaanno yitaa hedo Biree gondoori giddo isi waro noo mootoolla ledo su'misi kaeenna afi'neemmo, e'ne la'neemmona. Kayinnilla diinnasira farci'rara Nennewe katamira Maganu hedo massara woshshamita wodanisi hatteera qixxaawino ikkiha ikke leellinota la'neemmo yaate. Xooqate fooliishsho diafi'rino, roore hembeelame ikkiino. Sokkasi wonshi gedensaannino fooliishsho afi'ra didandiino. Maalalsiisawo garinni Yoonaasi sokka gumulote Nennewe katamira iillishi gedensaanni hagiirsiisawo daninniiti guma laaltinohu. Maarote woy kayinni bunshensa kulate sokkaati iillishinohu. Hatte dagano maaro e'inota la'neemmo Maganu qaali kulanke. Hatti kayi iso dihagiirsiisinosi. Maalalsiisaa coyeeti. Shinqicco laalcho mooltuta kayinni lowonta hanqino. Meu kumi, meu xibbi kumi manni lubbo isi albaanni digarritena, ba'urono qarru dinona, mitticho kayi qoonchu gedee laalcho teyo laalte ga'a mooltiyoti reyaa geeshsha hanqissiyosita la'neemmo. Addinta Yoonaasi wodanira mayi mayi ikkayi no yine xa'minammora dandiineemmo. Yoonaasi kayi la'neemmo woyite hakka waro hee'rino himanaancho calla la'ne uurrinsoonke. Miteekke teyo ane heeshsho giddo, ate heeshsho giddo, rodoo'ya, anna'ya, ama'ya, Yoonaasi lawawo labbawo mannimma heedhakka? Yoonaasi gede gura ikkiteoti, Yoonaasi gede taaltiyo ikkite heedha ikka? Hattee xa'minayti techo xiinxallonke assineemmohu yaate. Yoonaasi gumulote fooliishsho afi'rakka? Hani la'neemmo. Tenne xiinxallo giddo fooliishshiweelo xooqa, diimete fooliishshi'ra, fooliishsho oa, Fooliishsho afi'ra hooga, fooliishsho afi'ra yitaata hedo kayinse la'neemmo yaate. Umo la'neemmohu fooliishshiweelo xooqa yitawo hedooti. Hanni Yoonaasi mittenna sase nabbambo togo yawo Maganu qaali. Yoonaasi kayinni Maganu albi Terseesete widira xooqara kai. Iyyoophe dirri Terseesi hadha jawa yowolo afi'ri woyim merkeb woyim ship waagano baate kae ise giddora dirri. Maganu albiinni Terseesete widira insa ledo ha'rate, hattee yowolo ooffaare ledo ha'rate. Yoonaasi Geetifeer yinanni basera hee'rinoho. Iyorbiaami layinkihu waro jawaata himanaanchootinka. Layinkimeeshshi mootoollu sokka maxaafa tonaa shoolenna lemiina ontete aana su'masi afi'neemmo. Hakkawaro Yoonaasi afiinni Maganu coyi'rino garinni yaanni Maganu qaali sufawo. Magano afinoho isinnino fooliishshi'rinoho yaa. Baxantino roduuwa, techo ninke Magano ammannoommoreeti, Maganoho soqqammeemmoreeti yineemmori umonke addi assi'ne layi'nammora hasiisanno. Miteekke Maganu ninke wodanira sumuu yitaa ikki guuqqawo hedolla abbi. Kawa harilla yiinke woy kayi kawa hadhootilla yiinke. Konne aguri konne assilla yiinke. Ninke hasatto ledo xaadiyo ikki gari Yoonaasi gede Maganu gurayiro qiniite albayiro badhe hinge xoonqeemmoreetinso wolootu ammanate annuwanke amuwanke gede Maganu yaasi calla buunxe isi Maganu hedooti yitaata calla buunxe Maganinke yiire baala hajajamate qixxaamboommoreetiro umonke la'nammora hasiisanno. Maganu iso Nennewera sokka iillishara xa'misi. Konne egennamino himanaancho mitto barra Yoonaasi yii. Yoonaasino hagiidhe yee yii. Albinte gede woy hakkuyi mootichiwa soyannoe woy ane fiixiwa soyannoe yee hagiidheeti Maganoho yee yee dawarinohu lawaae gariho. Kayinnilla Maganu tenne yannara diino mootichiwa, diino Israeeli, diino Yihudana Nennewe katamira soyinosita la'neemmo. Yoonaasi xooqanna egemmantara rakkino yowolo giddo fooliishsho hasi'ra doodhi. Magano hajajame kae Maganu looso gude fooliishshi'rante Maganu albaanni Maganu albiidi xooqe fooliishshi'ra halchinota hasi'rinota la'neemmo. Baxantino roduuwa, teyo ninkeno fooliishsho hasi'neemmoti xawoho. Coye suwankera hasi'neemmoti xawoho. Hagiirre hasi'neemmoti xawoho. Bayira xa'mo kayinni hiittoonniiti fooliishsho hasi'neemmohu? Hiittoonniiti hagiirre hasi'neemmohu? Hiittoo ha'nummoro coye suwankera agadhineemmo? Mararsawo daninni techono duuchu manni kiilaanoyiwa harate coye suwasira hasi'ranno. Bunshe assate fooliishsho afi'rara agadhanno. Hatti kayi ikkita ikkita Maganu qaali kulaanke. Halaalaancho fooliishsho noohu, halaalaancho coye suwa, heeshshote doogo suwa noohu Maganu Anninke widira daatenna iso macciishshate iso harunsate ikkinota la'neemmo yaate. Yoonaasi Nennewootu woyim Asooriyu katamaati bunshe daafira afino. Duucha higge Israeeli baatto qassino mannaati kuri Asooriya woyim Nennewe manni yaate. Hakkii masi Maganu tenne sokka uyisita masi hiikke diinnasira farci'ranno? Isi aana hanqu dika''akka? Maganu gatona yiinsalla? Kaphaancho himanaancho lawaraati? Tini hedo Yoonaasi wodani giddora e'inota la'neemmo. Baxantinoe roduuwa, addi asse kuni coyi ane wodanira eino. Techo maalalsiisawo daninni, mararsawo daninni Duuchu manni Feesibuuke woyim Yuutiyuube woyim addi addi interneetete sooshaal miidiya yinayiri busha hedoyi wo'miteyoti. Ani ammanaancho, ani soqqamaancho yaannohunniti nafu ewelo'oo gibbe, ewelo'oo bushareeti, togoonninna to'oonni wo'miteyoote. Mitekke kayi Maganu Yoonaasi gede teyo anewa dayi. Ewelo'oo bushuulleho yoommo mannira marte maarote sokka iillishinsa yiiero Yoonaasi gede hanqammoraatikka? Yoonaasi gede xooqammoraatikka? So bero bushuulle yoommore xa teyo mare Maganu baxeemmo'ne higge yaanni noo'ne yaammoraati. Baxantinoe roduuwa, balanxe umonke layi'nossiyya. Hanni balanxe Feesibuukenke layi'nossiyya. Yuutiyuubenke addi addi Telegiraamenke woy Tiwiiterenke la'nossiyya. Ayeno bushuulle yaa hoogate, ayeno ba'ona insa reyitona yaa hoogate mudhinammo hasiisawo yaate. Maganu baxilli di Israeele callaraatina, di himanaancho callahootina, Nennewootahono ikkinota Maganu qaali kowiicho kulanke. Maalalsiisawo danninni hanni tenne misile la'e, tenne kaarta la'e. Yoonaasi hee'raahu mamaati yinummo? Geeteefer yinanni kowiichooti hee'rinohu. Maganu soyinosihu hiikkaati? Kowiicho muli doogooti yaate. Isi kayinni Maganuyiwi xooqayi mageeshshi doogo ha'ri? Nennewe nayi woyim Tarseesi nayiwa kageeshshi geya dayinota la'neemmo. Tarseesi xooqate. Baxantinoe roduuwa, Nennewe ha'ra woyitaankenso Tarseesi xeerto doogo waaga baante ha'ra hasiissanke? Wolu mittu rodii kowiicho tenne hedo aana soqqamayi wole yannara mayinota qaageemmo. Maganu widira hinge ha'neemmo woyite yii, Magano sumuu yine qaanfeemmo woyite yii, haruminke baalu albillichote, alillichote. Maganuyiwi xoonqeemmo woyite kayinni wororrichote, dirratella. Yoonaasi dhagge la'neemmo woyite, Yoonaasi Maganuyiwi xooqate balaxe Iyyoophe dirri yawo. Qaesi Iyyoophe yinanni darga dirri. Hakkiinnina yowolote giddo widira dirri. Hakkiinnina yowoloteno woriidi basera ወደ ታችኛው ክፍል ያ Maganu ቃል woriidi basera dirri. Hakkiinnina hakkiinnino fule wayi giddo tugami wayi diimera dirri. Hakkiinnina hakkiinnino jawu qulxu'michi godowira dirri. Yoonaasi doogo la'neemmo woyite dirri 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 dirrate wo'mitinote yaate. Roduuwa, teyo heeshshonke giddatenso dirrate wo'mitara hasi'neemmo? Albillichonso badhillicho qaaffara hasi'neemmo? Doorshu anganke no. Magano sumuu yee haranna Maganuyiwi xooqe hara doogonke jeefo murtawota ikkitata la'neemmo. Hanni sufe noo la'no. Diimete fooliishshira diimete fooliishshira diimesi fooliishshi'nanniwaati difooliishshi'nanniwaatina Maganu himanaanchi kayi hattee doodhinota la'neemmo. Hanni la'no. Shettote giddo diime shetto giddo hee're Magano huucci'rummo yawo. Yoonaasi umisi yinote Yoonaasi lamenna lamete aana. Waammate godowi giddoyi kaa'lie yee raarummo. Raare'yano macciishshitto yawo. Maganoho galatu iillo. Baxantinoe roduuwa, Maganu raare macciishshanno. Ayeewano hee'ne, aye qalxamme hee'ne coyi'nayita woshshi'nayita macciishshaa ikkinota la'neemmo. Maganu Yoonaasi reyote gatisate jawa qulxu'micho qixxeessi. Gumulote hasi'rawo fooliishsho afi'ri. Isi fooliishsho hasi'rinohu Terseesi mareeti. Kayidi Terseesina Qulxu'michote godowi giddo fooliishsho afi'ri. Huuccattosi hatte yannara macciishshamay noosire leellishshanno. Aleenni la'nummo huuccatto yaate. Kaa'lie, kaa'lie. Kiiro lamete aana hembeelame hembeelame raarota macciishshinosi daafo Magano galatti. Kiiro sasete leete geeshsha reyo buuxantinota ikkitino yannara Maganu lubbosi gatisi. Tini galagale Maganu mine la''ata hexxo uyitusi. Yoonaasi huuccatto wonshine woy wo'ma la'neemmo woyite meqdeseen immelekkataalloo Magano ate mine ate huuccattote mine galagale laeemmo yaannota la'neemmo. Baxantino roduuwa Israeele qafadante hadhaa woyite huuccattonsa faarsonsa la'neemmo woyite wodaninsara mitto coyiti bayiru noohu Maganu mine mamoote laeemmo? Mamooteeti Iyyerusalamete noo meqdese woy Maganu mine mareemmohu yitayi faarsitanna huuccidhanna la'neemmo. Yoonaasino hakko qulxu'michote wodani giddo hee're woy godowi giddo hee're Maganu mine mitte hige galagale laeemmo yee halchannanna ammananna la'neemmo. Aninna ki'nena techo qulxu'michote godowi giddo e'nummokki woy kayi polise dagge Maganu mine e'inoonte yite gante hooltunkekki hatto ikkiteyo yanna Itophiyu giddo ninke qarqarira heedhe sa'inota anfoommo. Mite ikke daggarano dandiitanno albillicho. Magiya Maganu mine banxeemmo, magiya Maganu mine ha'ra banxeemmo Daawiti gede. Kiiro lamalate aana Maganu gordu minesi hee're huuccattosi macciishshinosita buuxi. Baxantino roduuwa, hakko qulxu'michote godowi giddo hee'reenna addi haaqe addi ajuuja dagginosita qaalu dikulaonke. Kayinnilla hakkiicho lubbote hee'rasi calla, hakkiicho hee're huucci'ra dandaasi calla Maganu macciishshinosita ammani. Maganoho galatu iillo. Baxantino roduuwa, techo ninke Maganu huuccattonke macciishshinota ammanate baatto xira hasiissaasi? Addi sokkaanchi daye ee macciishshamootto yaankera hasiisanno? Maganu macciishsheemmohe yee uyinonke qaali, Maganu tewono anenna ki'ne lubbote worasi, Maganu huuccattonke macciishshinotanna macciishshata buuxissankera dihasiissanno? Maganu maassaminoha ikko. Maganu fajjo assa callicho keere afi'nanni doogo ikkase lallawi. Acknowledge aderrege heeshshosi giddo hattee ehee yee adhi. Baxantino roduuwa, wona yinummonte gede tewono duuchu manni agu giddo eate fooliishsho hasi'ranno. Caate itate, sigaara agate hagiirre hasi'ranno, fooliishsho hasi'ranno. Kayi kuri giddo halaalinta fooliishsho no? Horonta dino, horonta. Horonta dino. Aninna ki'neno Magano Annanke magansi'rate, Magano Annanke sumuu yaate calla fooliishsho afi'nammora hasiisawo, Maganu fooliishsho halchinammora hasiisawo yaate. Inni sunfe xiinxallonke xiimbo. Fooliishsho oaa yawo. Yoonaasi sasenna onte la'no. Nennewete dagano Magano ammantu, qatumeno lallabbu, xiddituno. Baalu giddoyi bayiruyi kayise shiimu geeshsha. Yoonaasi sokka maalalsiissawo wo'ma woyim success woyim jeefo gana xaaddinota la'neemmo. Israeelete Nennewe Nennewete katami lee xibbenna leyana sase hektaare ikkawo yaate. Addinta bayira katama yaamamantara dandiitawo. Yoonaasi hatto yaanniiti woshshinohu. Samaariyu hakku umisi jawa katamaati, sette hektaare callate. Konni ledo heewinseemmo woyite Me''e anga roorrohoro Nennewe la'neemmo yaate. Katama lekkate tayisate sase barra adhanno. Qaalu giddo tenneno afi'neemmohu Yoonaasi maxaafira. Ikkollana Nennewoota mittimmate aagintaawa widira abbate Yoonaasi mitto barra diigamate daafira lallawasi ikkitu. Umi barra lallawe lallawe ka'a woyite mannu baalu ammaneota la'neemmo. Ku'u ku'uira kulanna ku'u ku'uira egensiisanna coyi hatte gobba nugusi widira hatte gobba gashshehu mootichu widira gatikki iillinota la'neemmona iillasi calla ikkikkinni guma laaliyota aagintaawa abbiyota la'neemmo. Qullaawu ayyaani Nennewootu wodani giddo jawaate loosi. Maganoho galatu iillo. Mootichu gatikki hatte gobba nugusi yaate aagintaawasi leellishate xidda uddi're sackcloth yaanno Maganu qaali Ingilizete afiinni hakkoye kolishsho uddano uddi're buluulu aana ofollinota la'neemmo. Buluulu aanano ofolli. Mayyee lallawi? Ninke ba'neemmokki gede Maganu bayiru hanqisinni badhera higaro ayi afino? Anera lowo geya maalalsiisae coyi Yoonaasi sokkasi giddo higge nafu yaanno qaale dikarsino. Nennewe shoyillawu barri giddoyi ba'aho diigantaho calla yiino ikkina higa hoogginiro, aagintaawa hoogginiro, bunshe'ne agura hoogginiro yitawo hedo horonta dino. Diigantaho diigantaho yeeti gumulinohu. Hakkuyi giddo nafu kayinni Nennewe daga hexxote hedo fushshite afidhinota la'neemmo. Maganu yitu tenne sokka soyinonkehu ba'nammora baxa hoogeeti. Isi diiga hasi'roommero kulikki nafu diiga dandaanno. Kayinnilla tenne ninkera kulasi miteekke kaayyo noo daafooti. Hingummoro higara, agurrummoro agurara, isi widira aagintaambummoro maarankera dandaanno daafooti yite hexxote hedo hakkiichi afidhinota la'neemmo. Baxantino roduuwa, ninkera kayi dihatto diwantino hedooti daggionke. Maganu tewono higge yaanni noonke. Maganu tewono anewa higge, ane sumuu yee yiiyye. Ane widira higginiro anino ki'ne widira higeemmo yaanni noonke. Nennewootu horo Magano affino ikkiri hattee diwantino hedo giddo hexxo afidhinoro ninke togo hexxo lallambanna maarote sokka kullannanke mayiraati haxo kaajjineemmohu? Mayiraati wodaninke giwaahu? Maganu widira hingoteyo. Nennewootu Maganu maaroyi fooliishsho afidhu. Haleluya. Baxantino roduuwa, mitu mitu manni Magano patente assa hasi'ranno. Patente yaa mayyaate Ingilizete afiinni? Anenna ane calliho. Maganu ane gobbaanni ayeno diegennino. Ane gobbaanni aye ledono haja dinosi yaanno manni no. Yoonaasi gedee manni. Yoonaasi huntinoti hattee hedooti. Maganu Israeelete Maganooti. Maganu ninke Maganooti. Nennewete daafira mittore dihawaasi yaanni isi hedo giddo misile loosino Maganuyita kaphu misile. Tewono Maganu gobbate huxxa hasi'ramanni no. Maganu Israeeli Magano callaati? Maganu Itophiyu Magano callaati? Maganu te gobba Magano callaati yaanno manni. Woy kayi garete Maganu Sidaamu Magano callaho? Maganu Tigirete Magano callaho? Maganu togoo Magano callaho yaanno. Woy kayi ammanate minino ikko Maganu Adventistete Magano callaho? Maganu togoo beetekiristiyaane, Maganu togoo manni Magano callaho yaanni Magano patente assa hasi'ramahu duuchu no. Baxantino roduuwa, Kowiicho Maganu qaali kulaankente gede Maganu Israeeli Maganooti, hattono Nennewootu Maganooti. Su'misi maassamo. Israeeli higgara hasi'rawo, Nennewootuno higge gattara hasi'rawo. Baalunku Addaami ooso baalunku isi dani kalaqantinori isi doogo widira higgaranna isi hegere heeshsho ragidhara hasi'ra Magano ikkinota la'neemmo. Maganu maassamo. Cunfe la'neemmohu fooliishsho hooga. Hatti Nennewootu katami, Nennewootu daga fooliishsho afidhuta Yoonaasina tenne sokkasi iillishe kae kowiicho misillate la'nanni woyite Nennewete daga mitteenni qatunte mitteenni huuccattote widira higge e'uta isi dihagiidhino, horonta dihagiidhino. Kowiicho la'nanni woyite Nennewootu huuccidhanni no, isi kayinni katamu gobbaanni fule katamu galchamanna la''ate, katamu giiramanna la''ate agadhe no yaate. Fooliishshiweelu himanaanchi no iseraati. Yoonaasi shoolenna mittete aana Maganu qaali mayyaanno? Kayinnilla kuni Yoonaasi bayiru deerri koffi assi hanqino. Maricho hanqisaasira hanni sunfe la'no. Yoonaasi Maganonna maarosi afino. Maganu hakku yiinoe shoyillawu barri goofikki nafa gatona yiinonsata afino. Maala'lisiisaa coyeeti. Isi iillishino sokka shoyilluu barri gedensaanni Nennewe galchantaa yitaate. Mannu kayi higita, mannu kayi aagintaawita, maaro eita Maganu woyite hedosi soorrasi digattawo yee afi. Hatto yaa xa isi kaphaancho himanaancho ikkaraati. Baxantino roduuwa, uminkera noonke laooshshi malawaaho. Yoonaasi bayiru qarri giddo tugiyosihu umisira noosi laooshsheeti. Ani saalammoraati, ani kaphaancho ikkammoraati. Baxantino roduuwa, ani kaphaancho ikkummoro ma ikkaa? Ani mannu mishiero ma ikkaa? Xibbenna lemoo manna saeyo manni goofate gatante, goofate gatiro. Yoonaasi miizaanira kayi Yoonaasi laooshshira kayinni isi kaphaancho ikkante hakku manni baalu hatte saada baala giirate ba'oommero doodhaha ikkinota la'neemmo. Techono umonke seekkine bikkinammo hasiisawo. Maati ninke ille aana ayirriyohu? Maati ninke maccara ayirriyohu? Mannu eweli gedee manni nooni? Ewelicho gedee faarsaancho nooni yaannonketa hixamanyine agadhineemmo mannaati. Mitu mitu manni Feesbuukete ikkeworicho qasiro ikkeworicho pooste assiro daqiiqa ikkikki galagale la'a. Meu manni layike assi ikka? Meu manni sheere assi ikka? Hakko manni Yoonaasi gedeeho. Umosi calla koodhayi hosaaho. Ane kagee manni baxaae, ane kagee manni worba yinoe, ane kagee manni faayya yinoe. Ma assaaho? Yoonaasi hatteenni balliyo daafo umisi ayirrinye meu kumi manni lubboyi roorse lainota la'neemmo. Baxantino roduuwa, ninke heeshsho konni aana malabbaaho. Maganu yanna adhe Yoonaasi hanqasi gara ikka hoogase qorowisiisisi. Yoonaasi shoolenna shoolte aana tenne afi'neemmo. Baxantino roduuwa, Maganu yanna adhe kae Yoonaasira hanqasi gara ikka hoogase qorowisiisisi, egensiisisi. Maaro hiittoo loossaro bayira roso uyisi. Maganu Yoonaasira caale uyitaasi gede faayyicho laalcho uyisi. Fakke lophitinote isi la''a hee'reenna mittu barri lophite isira caale ikkitinote. Hakko caalinni lowo geya hagiidhi yaa Maganu qaali. Ikkollana Maganu hakko hashsha qoorta assi. Layinki barra la''a woyite hatte laalcho dino, qoortino, mooltino. Yoonaasi reyo halcha geeshsha lowonta hanqi. Baxantino roduuwa, ko manchiwa halaalinta laooshshu qarri noosi. Ani mayi reyolla yaannohu garire ikkinokki coyiraati. Bayiru coyi kayi isi albaanni bayira ikkinokkita la'neemmo. Ate tenne laalcho coyi xissiyohe yii Maganu. Anena xibbunna lemuu kumi manni aliidi hee'rawo bayira Nennewete katami daafira dixissaae yiinosita la'neemmo. Fooliishsho afi'ra Yihuda Yihudu maxaafa mitte fooliishsho calla afi'rino ajuujate maxaafira albaanni noohuna kiiro lemiina mittete aana togo yaa hegere heeshshowa massitawo ta Mootichinke Yesuusi Kiristoosi maaro agadhitinanni umo'ne Maganu baxillinni agadhe yaa. Nennewete manni bunshensa daafira qorowisiisaansa manchi hasiisinsa. Maganu Nennewoota baxa hasiissasi mitto himanaancho soyi. Baxantino roduuwa, Nennewoota baxa doorshu coye dikkitino. Yoonaasi baxiro baxansara, giwiro giwansara kaayyo dinosi. Yoonaasi noosi kaayyonna mittu callichu doorshi maati? Nennewoota baxate. Hatti ninkera ma leellishshawo? Ninkeno hattooreeti. Ninkeno Maganu oosooti. Ninkeno Maganu soqqamaanooti. Ewelo banxammora, ewelicho gimbammora. Banxummoro banxammora, gimbummoro gimbammora horo kaayyo dinonke. Ninke Maganu baxeyonkero banxammoraati. Ninke Maganu maareyonkero maarrammoraati. Ninke widira halaalinta gatote duduwi wongeelu dayinoronna hakkuyinni gantoommoro gatote duduwo haa'ne wongeela haa'ne wolootuyiwa qaanfammoraatina Yoonaasi baxa hasiissaasi mancho ikkinota la'neemmo. Mite ikke Yoonaasi gordoho mittu Nennewete manchi isi qacha hee'raata agadhate qixxaawinokkita diafino. Lowo geeshsha dadillisawo coyi no. Mitu mitu manni giwamaa woyite gibbosi danna kulate aniya eweliliyo gordoho nafu xaada dihasi'reemmo. Mayyaate? Maganu isi xaadasira hasi'riro ikki daafo ko'oye mancho gordu gatisaanso ayi gordu hara giwootto hige ate ma asseemmo yee hakkoye mancho gatisa halawaanno. Yoonaasi gordoho Nennewete gordoho nafa Nennewete manna la hasi'rinokkita la'neemmona tini lowo ballimma ikkitinotaati la'neemmohu. Maganu baxaawo gede baxa rosa hasiissaasi yaa. Ninkera baxillu lawishshinke Maganu. Aye gede banxo? Maganu gede. Aye gede gimbo? Maganu gede. Maganu giwaawo? Ee giwaawo. Maa giwaawo? Cubbo giwaawo. Bunshe giwaawo. Ninke Maganu baxaare gimbayi, Maganu giwaare banxeemmoreetiro aye ooso ikkanke la hasiissanonke yaate. Hattoo roso afi'rinoha ikkiro Yoonaasi gattino heeshshosi wo'ma Nennewootaho qorophate sayisinoha ikka hasiissannosi. Ee mitte hige sora nootena Yoonaasi kayi halaalinta mitte hige sorinonso heeshshosi wo'ma sorinoro gordo e'neeti anfeemmohuna kayinnilla Maganu kageeshshi geya kulisi gedensaanni Yoonaasira noosi kaayyo Maganosi sumuu yee heeshshosi sayisa ikkitinota la'neemmo yaate. Wole widoonni Nennewete mootichi Adaadi Niraawi sayikkihu yinannihu mittu maganinni ammana Nennewootaho egensiisi monotheism woy Maganu mitto callaho yaannoha Nennewootaho egensiisinota la'neemmo. Insa waro addi addi magannaati noonsa. Kuni Nennewootu maganooti, kuni Asooriyaawiyaanete woyim kuni Amooraawiyaanete, kuni Girikootu, kuni Ebeluoo maganooti yinanniri addi addi magannaati noonsa. Mitte gobba nafu kuni xeenu maganooti, kuni arrishshote maganooti, kuni togoorichi maganooti yaanni addi addi magannaati afi'rinohu. Yoonaasi kayi tenne lallawi gedensaanni Nennewete mootichi woyim nugusi maassi Maganu mitto callaho yee dagasira egensiisinota la'neemmo. Maganu baxilli Nennewetenna Yoonaasi wodani giddo galagale hala'li. Galagale giirate gede taxire hala'linota la'neemmo yaate. Gumulote togo yitanno hedo afi'neemmo. Uyinoyisi soqqansho giddo Yoonaasi bayira duha adhino. Ikkollana hari yiinosihu soqqamaanchisi loosi jeefo gana assa dandaannoho. Soyesi Magani disoye calla gataahona soye sokka hattee wo'mita assate dandoo afi'rinoho yaate. Himanaanchu xa'mo kayisikki hajajamoommero duucha qaraaro doogoyi sa''ate gataonka. Hasiisawo ikki baatooshshe baatate gataonka. Bayira atooteno afi'raonka. Ikkollana Yoonaasi hexxo mudhi yannarano Maganu diagurinosi. Maganoho galatu iillo. Ninke Yoonaasi gedee manni tuncu yoommenkero hayi himanaancho ikke hee'ri, kageeshsha Magano afinoha ikke hee'ri, gato isi coyi yinummokki diganteemmo, ani yuummokki digateemmo. Maganu kayi hatto yiinokkita la'neemmo. Addi addi fonqollayinna addi eltoyi special providence yaanno addiricho qixxeessesi himanaanchu ammana Maganu aananna isi hegere gatisate wolqa aana galagalte haaroo'mitu yawo. Baxantino roduuwa, ninke hiittooreetiro umonke seekkine la'nammora hasiisannota la'neemmo. Hiikko hee'noommoro umonke seekkine la hasiissannonketa Maganu qaali techo xiinxallonke giddo rosiisaonke yaate. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara 13 roso haa'ne finqeemmoha ikkawo. The Ultimate Rest ወይም የመጨረሻው እረፍት ጉሙሉ fooliishsho yaanno birxicho afidhino. Hakka geeshsha Maganu maassamiha ikko. Techo xiinxallonke Magano galatate gunde baxxineemmoha ikkawo yaate. Baalunku galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Halaalinta fooliishshiweelu himanaanchi daafira rosiisoottonke. Tewono ate anfoommo, ate magansi'neemmo, atera soqqammeemmo yinanni, ani himanaanchoho, ani togooho yinanni, kayi Yoonaasi gede ate anfoommo ikkire, ate hedoyi xoonqa hee'noommore, ate hedo widira daate, ate ninke hedo widira abbate sharrammanni hee'noommore ikkate agarattonkera huucci'neemmohe. Mootichankenna Annanke Yesuusinni fooliishshi'rate daafira kuloottonke, halaalinta fooliishshi'nammora kaa'linke. Banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Daggawo lamalara 13 rosi xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Thank you.